Okay, welcome everybody, מען האלט צום רש פ ו, סעיף א'. היינט וועלן מיר רעדן פון מוסף. און די שאלה אויך וועט זיין צו מען ווארפט פעקלעך, and you see people, עלטערע מענטשן, they open up די פעקלעך, they eat the marshmallows and the candies, אדער א מענטש זאל טרינקען א קאווע, whatever it is, אויב מען מעג עס טון פאר מוסף אדער נישט, בעצם זייער א באוויסטע שאלה דאס. יעדער ווייסט אז אין גער איז דא פלעצער, איך מיין אין גער אז מען מאכט אפיציעל א הפסק, אפיציעל נאך דאווענען אדער נאכן ליינען, I'm not sure which one, און די עולם זעצט זיך אוועק עסן, וואס הייסט עסן? מען טרינקט אפיציעל קאווע מיט טי, און זענען לערנען, דא מיין איך די דף היומי מיט מיט זיי זענען מעביר סדרה. זאגט די הייליגע מחבר, דיני תפילה מוסף ובו ה' סעיפים, זמן תפילת מוסף מיד אחר תפילת השחר, גלייך נאך שחרית איז מוסף, ואין לאחר יותר מעד סוף שבע שעות, מען זאל נישט זיין שפעטער ווי שבע שעות, ס'הייסט א שעה נאך חצות, ס'הייסט חצות let's say twelve איז one o'clock, ואם התפלל אותה אחר שבע שעות נקרא פושע, אויב אויב ער טוט עס שפעטער הייסט ער א פושע, איז דאס שמועסן אויס אז ס'דא אמאל וואס מען פארשלעפט זיך ווייל ס'דא לאנגע פיוטים, איך ווייס שמחת תורה אדער יום כיפור אדער איך ווייס וואס, איז דא רבי אלישיב שרייבט אז אויב די ס'איז זייער שווער צו מאכן חצות אדער שבע שעות ווייל he is busy with ע פ תורה אדער דאווענען אדער פיוטים דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם, נישט דאס איז געווען רב שי, אבער אויב איינער פארשלעפט זיך סתם, שטייט אויף שפעט אדער ער חלומ'ט ער מאכט איך ווייס נישט ריזיגע קידוש צו whatever it is, דעמאלטס הייסט ער פושע, ואף על פי כן, יצא ידי חובתו, אויב האסט געדאווענט שפעט איז יוצא געווען, מפני שזמנה כל היום, גאנצע טאג קען מען דאווענען, אם שכח ולא התפלל עד שעבר כל זמנה, ביז אויב ער האט געשלעפט ביז ביינאכט, אין לו תשלום it's too late, ויש בה נשיאת כפיים, עס איז דא נשיאת כפיים אין מוסף. א פאל פלאט, שוין זעהן משנה ברורה וואס ער רעדט פון, אם התפלל אותה קודם תפילת שחרית, יצא, אויב א מענטש האט געדאווענט מוסף פאר שחרית יצא. קען זיין נישט יעדע איינער איז מודה אין דעם, אבער אזוי פסק'נט די הייליגע רמא. זאגט די הייליגע משנה ברורה, אח סעיף קטן א' אחר תפילת השחר, גלייך נאך שחרית זאל מען דאווענען מוסף, כמו קרבן מוסף שזמנו תחילה אחר התמיד, די קרבן איז אייביג געווען נאך די תמיד, שחרית איז אזוי ווי די תמיד, און מוסף איז נאכדעם. מעד סוף, וואס הייסט מעד סוף? יותר מעד סוף שבע שעות, די עיקר זמן הקרבת המוסף היה לכתחילה עד סוף שבע, ביז סוף שבע, דעמאלטס איז די זמן דאס צו טון. אין לו תשלומין, אז אויב פארשלעפט, דאס הייסט ער פארשלעפט מיינט די גאנצע טאג, he doesn't have the next day, קען ער עס נישט, קען ער האט נישט קיין תשלומין פאר דעם. וכיוון שנזכר בו קרבן מוסף, וויבאלד ער דערמאנט קרבן מוסף, די קרבן מוסף אין לו תשלומים, מה שאין כן שאר התפילה שלא נזכר בו קרבן כלל, יש לו תשלומים כמו שכתוב בסימן ק"ח. ס'הייסט ווייל. הא? יא, ווי ס'נישט דא קיין קרבן דעמאלטס איז האט נישט די פראבלעם, עס קען זיין א תשלומים אז א מענטש האט נישט געדאווענט יעצט קען ער דאווענען מארגן צוויי צוויי תפילות, ויש בו נשיאת כפיים, היינו שנושאים כפיים במוסף, אז מען מאכט ברכת כהנים ביי מוסף, כמו בשחרית, כנל בסימן קכ"ט, ועיין שם בסימן קכ"ח, סעיף מ"ד בהגה, כל בעוונותינו אין נוהגין לישא כפיים בשחרית כלל, אונז טוהן בשבת כלל, אונז טוהן קיינמאל נישט אויף שבת, נישט ביי שחרית נישט ביי מוסף, we don't do נשיאת כפיים, און דארט שטייט, דער רמ"א זאגט אונז טוהן עס ביי יום טוב יא, פארוואס יום טוב יא? ווייל יום טוב זאגט ער אז שבת איז דאך אינצווישן גלייך לעבן טעג וואס מ'האט געארבעט, איז מען עפעס אביסל פארטומלט נאך מיט די ארבעט, אפילו מ'טאר נישט חלומ'ען, טראכטן פון דעם, אפשר הרהורים מותרים שטייט, איז אביסל איז מען נאך אביסל טרידים. אבער יום טוב איז מען אינגאנצן שמחה'דיג, usually איז אביסל א לענגערע זמן פון שחר פון פון ארבעט איז מען אינגאנצן בשמחה דעמאלטס קען מען. because מ'טראכט נישט בכלל פון ארבעט. I was thinking maybe that's why אין ארץ ישראל maybe okay not just אלס joke not real reason אה א גאנצע יאר ארבעט מען נישט מען שטורעט ס'וועט זיין גוט ס'וועט זיין גוט איז מען דארט א גאנצע צייט סאו אפשר וועגן דעם מאכט מען נשיאת כפיים every day okay. אם יצא וואס שטייט יצא? יצא שטייט אז אויב ער געדאווענט. פאר תפילת שחרית יצא האט ער יוצא געווען, די קרבן מוסף זמנו מתחילת היום עד הערב, די קרבן מוסף קען מען טון ביז ביינאכט, אלא שאסור להקדים שום קרבן, what? אלא שאסור להקדים שום קרבן לכתחילה לקרבן תמיד של שחר, בדיעבד יצא, לכתחילה דארף עס דארף זיין נאך שחרית, אבער בדיעבד איז יוצא געווען. בית. בית, כל יחיד. יעצט איז דא, אז ער ברענגט דא אראפ די שאלה פון פון וואס זיין די דין מיט מיט א מענטש קומט צו דאווענען אין בית מדרש, ער האט זיך אויפגעוועקט שפעט, okay let's נישט דווקא מענטשן וואס רעדן שפעט, גרויסע צדיקים, איך ווייס, ער איז א הצלה member, ער איז געווען פארנומען העלפן א איד, און ער קומט יעצט אן מוסף, right? Now he קען דאווענען שחרית און נישט, און ביידע נישט דאווענען מיט מנין, אדער קען ער דאווענען ערשט מוסף, let's say נאכדעם שחרית, וואס זאל ער טון? And it can happen, it can happen to even אפילו ערנסטע מענטשן. So וואס איז די דין? איז א איז א big מחלוקת אין דעם. ס'דא, דא ברענגען זיי אראפ אז די רב ש אז די אגרות משה מיט מנחת יצחק און מהרש"ג זאגט אז זאל מען דאווענען לכתחילה שחרית. ס'דא וואס דינגען זיך אויף דעם. ס'דא וואס האלטן אז א מענטש האט א רשות צו טון וואס ער וויל, זיי גייען אריין אין די גמרא וועלכע איז ערשט. א גאנצע מחלוקת, און ס'איז דא די באר יצחק, תשובות באר יצחק, מיט אנדערע אויך וואס האלטן שביל לדוד, וואס זיי האלטן ניין אז מ'קען טון וואס מ'וויל, מ'קען אפילו דאווענען מוסף ערשט. למעשה מסתמא זאל א מענטש טון, I think the more safer way איז אז א מענטש זאל טון שחרית ערשט, און נאכדעם מוסף. אבער א מענטש זאל טון פארקערט וועט גארנישט געשען. אויב ער קען אניאגן, right, אויב ער קען זיך צויאגן, דאווענען let's say, ער קען אנקומען אז ווען זיין שמונה עשרה וועט ער דאווענען די עולם let's say מוסף, און ווען הויכע שמונה עשרה מוסף וועט ער דאווענען זיין מוסף, קען דאס א שטיקל מהלך, איך try to יאג אריין עפעס א שטיקל, עפעס א שטיקל תפילה במנין צוויי מאל, maybe, if he אויב ער קען עס אניאגן. Okay, בית. כל יחיד חייב להתפלל תפילת המוספים בין אם יש ציבור בעיר או לא, נישט קיין חילוק אויב ס'איז דא א ציבור בעיר אדער נישט, ס'האט נישט דווקא מיט א ציבור, א יחיד האט אויך די זעלבע זעלבע דין, ואחר כך חוזר השליח ציבור התפילה כמו בתפילת שחר, כמו בשאר תפילות, פארשטייט זיך דא רעדט מען אז ס'איז יא דא א מנין, דעמאלטס איז די דין איז אז וואס? אז ער דאווענט צוזאמען מיט אנדערע. אז אז ווען ער דאווענט צוזאמען מיט אנדערע איז דא א תפילות יא. יא. זאגט די הייליגע משנה ברורה. דלא טעמא, וואס איז די חידוש דא פון א יחיד? דלא טעמא דהואיל והוא במקום קרבן הקרבת קרבן, לא הותרה המצוה רק על ציבור שבעיר ולא על יחיד. אז א יחיד ליגט אויף אים נישט די חיוב ווייל ס'איז אזוי ווי א קרבן. קא משמע לן ניין, דלא אמרינן הכי, נאר איינמאל מ'האט ארויפגעלייגט אויף דעם אז מענטשן דארפן דאווענען דארף מען דאווענען אפילו איז א יחיד. וואס איז מיט א פרוי? א פרוי דארף דאווענען תפילת מוספים? איז דא אפאר וואס זאגן סברות אהין סברות אהער, אז מען קען דאווענען דאס איז זיכער. איז דא א אינטערסאנטע סברא פון רבי עקיבא אייגער, רבי עקיבא אייגער זאגט אזוי אז תפילת מוספים קומט פון די שקלים וואס מען האט געגעבן, וואס מען האט צוזאמגענומען, און פרויען זענען נישט מחיוב צו געבן שקלים, וויל ער זאגן אז פרויען נישט מחיוב, אבער ס'איז דא וואס טאקע זאגן אז יא. I just thought it's a very cute סברה. ג. ג זאגט די הייליגע מחבר מותר לטעום קודם תפילת מוספים, אה, ווען מען קען מעג טועם זיין פאר תפילת מוסף, דהיינו, אכילת פירות, או אפילו פת מיעוט, וואס קען מען עסן? מען קען עסן פירות אדער ברויט אביסל, אה, אפילו טעימה שיש בה כדי לסעוד הלב, יא, א מענטש וועט עסן קאקאש cake, קען עסן אפילו עס איז בארואיגט די מענטש, אבל סעודה אסור, ווי סאך קאקאש cake קען מען עסן? לאמיר זען. און וואס רעדט ער דא? ער רעדט דא טאקע אזוי ווי דער וואס כאפט א פעקל יא, דא איז א guy, so and so, דא איז א guy eating פעקל, און דא איז א kid asked אים, hey קידוש! זאגט ער, וואס הייסט? דו מיינסט מען ווארפט די פעקלעך סתם מען זאל קוקן אויף דעם? ס'איז געמאכט געווארן צו עסן. און ער האט געזאגט אז שהכל מעג מען. Let's see if the guy is right. צו א שהכל מעג מען יא, צו הכל מעג מען נישט. דא שטייט מען קען אפילו ברויט. דא רעדט מען מיט קידוש אדער אן קידוש. לאמיר זען. זאגט די הייליגע סעיף קטן ז. אכילת פירות, ואף אגב דלאחר תפילת שחרית כבר נתחייב בקידוש, ואסור לאכול ולשתות קודם, טאר נישט עסן פאר קידוש, ואין קידוש אלא במקום סעודה, דארף עסן א סעודה, און ווי איז זיין סעודה דא? יש לומר, דדי שישתה כוס, ס'הייסט, וואס איז זיין קשיא? זיין קשיא איז אז אויב דו זעצט פת אזוי ווי ס'שטייט שפעטער פארשטיי איך, אבער אויב דו זאגסט מ'גייט נאר עסן פירות, ווי מיט ווי האסטו דיין סעודה? יש לומר דדי שישתה כוס יין אחר הקידוש, דגם זה מיקרי סעודה כנ"ל בסימן רע"ג. ואחר כך יאכל הפירות, אוי אוי כשאין לו יין כל כך, אפילו דאס, יש לסמוך על הפוסקים דסבירא ליה, די שישתה על כוס יין של קידוש שמחזיק רביעית. דאס האלטן אז די כוס אליין דארפסט נישט נאך א כוס, די כוס אליין פון קידוש איז שוין גענוג. וזה מיקרי גם כן קידוש במקום סעודה. So וואס בלייבט ער? ער בלייבט דא אז מען דארף יא מאכן קידוש. פאר דו עסט פירות אדער anything else. פת מיעוט, דהיינו, כביעה, דכל זה היא בכלל אכילת ערש, אז די קאקאש cake, שטיקל קאקאש cake, maybe קען מען רעכענען אן די צוקער, מיט די צוקער, maybe קען מען קען עס מאכן די חשבון אן די צוקער, אבער עס טאר נישט זיין מער ווי א כביעה פון די cake. וכל שכן אם אוכל מיני תרגימים חמשת המינים דשרי, דעמאלטס איז מותר. but if a person uses crackers אדער די מיני זאכן, זייער שנעל קומט עס אן מער ווי א כביעה, מ'דארף שטארק אכטונג געבן. כדי לסעוד הלב. so דא רעדט מען נאכאמאל, מ'רעדט דא נאך שחרית פאר מוסף. ס'הייסט איינער וויל עסן פעצער פאר שחרית, that goes in, that's a different type of שאלה. that's א די שאלה אזוי ווי יעדן טאג ווען מענטש וויל עסן פאר שחרית, ווענדט זיך אויב א מענטש פילט ער קען נישט דאווענען, קען מען, אויב נישט, איז אפשר נישט. כדי לסעוד הלב. כדי לסעוד הלב, וואס שטייט סעיף ט', סעיף קטן ט', אז א מעג אפילו, יא, אפילו כדי לסעוד הלב, דהיינו שאוכל פירות הרבה, דאכילת פירות לא מיקרי קבע, ונראה דאם חלש ליבו, יכול גם פת ל יכול גם פת לאכול עד שתתיישב דעתו. אויב א מענטש פילט זיך ער שוואך, מעג ער דעמאלס עסן אפילו ברויט. אף שהוא יותר מכביעה קען ער אפילו עסן מער. איז כתב הבעליה רבה, הביא בשערי תשובה. so דאס איז א באוויסטע שטיקל. דאם חלש ליבו ואין לו יין, ולא שאר דבר לקדש עליו. אויב ער איז שוואך און ער האט אפילו נישט וואס מקדש צו זיין, רשאי לאכול פירות וידע מיני תרגימי חמשת מינים קודם מוסף אף בלי קידוש. אף בלאו הכי אין להקל. ער זאגט, אויב דו האסט, אויב דו ביסט זייער שוואך און דו האסט נישט קיין וויין, מעגסטו עסן אן דעם. so בעצם, אז כ'האב שוין געהערט מענטשן האבן געזאגט, שערי תשובה, ס'איז די שערי תשובה בעצם שטייט אז דארפסטו מאכן קידוש. האסט נישט קיין קידוש קענסטו קענסטו עסן אן דעם. אבער if it's easy to get, just go out and make קידוש. איך האב געדאווענט אמאל אין א בית מדרש, מיין טאטע פלעגט דאווענען אין א בית מדרש, יענע בית מדרש איז געווען אויף צעל, ס'איז געווען אפאר מענטשן, every single, ס'איז דא אסאך אזעלכע מדרשים, they got every right, קידוש club. קידוש club, right after whatever, ליינען צו whatever, צו גלייך נאך שחרית גייען זיי ארויס מאכן קידוש. און בעצם ס'איז אויסגעהאלטן. now, די וואס טוען נישט אזוי, די וואס טוען אז זיי עסן אן קידוש, און עס גייט אסאך מאל פאר מענטשן, let's say ס'דא מענטשן וואס זאגן איך פיל איך דארף א קאווע emergency, now אויב פילט דו ביסט שוואך, okay maybe קענסטו זאגן דו האסט א שטיקל די תירוץ, אבער אויך בעצם וואלסטו געדארפט מאכן קידוש, די שאלה איז דא וואס מ'וואלט זאגן אפשר קען איך נוצן די קידוש און די קאווע אליין, אויב ס'איז א קאווע, אבער דאן דארף איך מחמיר זיין דווקא חמר מדינה, קענסט נאר נוצן די תירוץ, און אויב נישט נישט, און ס'דארף אויך זיין קידוש במקום סעודה, איז נישט אזוי א פשוט'ע תירוץ. די תירוץ איז אזוי, ס'איז דא, האב איך געזען אפילו אין ספר הליכות שלמה ברענגט עס אראפ, ער זאגט אז אין ירושלים איז געווען די מנהג אין אסאך פלעצער, ס'הייסט הליכות שלמה פון רבי שלמה זלמן, אז ס'איז געווען פלעצער וואס מ'פלעגט אזוי עסן פארדעם. וואס איז זייער תירוץ? זיי פארענטפערט ער זיי אזוי, ער פארענטפערט זיי, ער ברענגט מיין איך אראפ אז אויך אז ס'איז געווען אזוי חסידים, געוויסע פלעצער חסידים, כ'מיין דאס מיינט ער אפשר גער, אבער ס'איז משמע דארט אז אין ירושלים געווען אזא מנהג אפילו אן חסידים, אז וואס איז געווען, וואס האבן זיי געטון? זיי האבן יא געגעסן, וואס איז די תירוץ? די תירוץ איז אזוי, אז ס'איז דא א שיטת ראב"ד, usually we're not interested in bringing down ראשונים, but סתם ס'איז באוויסטע דין דאס, ס'איז באוויסטע שאלה דאס, ס'דא א שיטת הראב"ד, די שיטת הראב"ד האלט אז מ'קען עסן אייביג אן קידוש שבת צופרי, ס'הייסט ס'דא א חיוב צו מאכן קידוש שבת צופרי, אבער ווער זאגט נישט עסן פאר קידוש? אפשר קענסטו מאכן קידוש ווען דו ווילסט, אבער פארדעם קענסטו אויך עסן. נישט קיין סתירה, אזוי האלט די שיטת הראב"ד. אונז נעמען נישט אזוי אן, אבער ס'דא אזא שיטת הראשונים. יעצט איז דא נאך א שיטה, א שיטה פון די מהרש"ל, און די שיטת מהרש"ל האלט אז מ'איז נאר מחיוב מיט קידוש נאר פון זמן סעודה. דאס הייסט, איך טאר נישט עסן פאר קידוש, אבער דאס איז נאר פון זמן סעודה. ווען איז די זמן סעודה? זאגט איך קוק אריין אין די סעיף וואס דו זאגסט מיך יעצט אז איך טאר נישט עסן, וואס שטייט דארט? איך טאר נישט עסן פת פאר מוסף נאר א כביעה. וואס איז א סעודה? א סעודה איז א סעודה, מען עסט נארמאל. איז פשט איז אז איך טאר, אז די פשט אז מיין סעודה איז נאר נאך מוסף. איז לויט דעם איז דא נאך א סניף אז איך קען עסן פאר דעם. ווען איז די זמן סעודה? right. right. so דער מהרש"ל האלט דווקא נאר נאכן סעודה. דארף נאר נאך תפילת מוסף. שחרית איז מען מחיוב מיט. אינמיטן שחרית נאכנישט נא. so ווען ווען ענדיגט זיך שחרית? אה that's a very good שאלה, right, so בעצם די די ס'איז אזוי ס'איז דא. I will get to in a second, יא, if I don't forget, if I forget kick back, יא, I want just one before I finish די אנדערע זאך, one more זאך, ס'איז דא אבער נאך איין שיטה, ס'איז דא א שיטה ראשונה פון א סר מקיצור, די מרדכי ברענגט עס, מגן אברהם ברענגט אראפ די מרדכי, ווען ער רעדט פון א קינד וואס טרינקט די כוס פרייטאג צונאכטס, אז דא א שיטה וואס האלט אז טרינקען איז easier. So a person first of all, ס'הייסט ס'איז דא א געוויסע, קענסט זאגן הליכות שלמה זאגט אז ס'איז געווען א געוויסע מנהג מענטשן האבן געגעסן, זיי האבן זיך געלאזט ראווען די מהרש"ל, ס'הייסט די guy who eats candy you can't scream at him, די guy who eats די marshmallow און די candies קען מען נישט שרייען אויף אים, קען זיין ס'איז דא א שטיקל, ער האט א שטיקל היתר maybe. טרינקען איז even easier, אז קען זיין טרינקען קען מען אפילו אן דעם, האבן געזאגט עס איז דא נאך ראשונים אויף דעם, און אסאך האבן געזאגט אז אויב ס'איז דא אביסל שווער קען מען, ס'הייסט טרינקען טאקע האט מען זיך געפירט, אסאך האבן זיך פארלאזט ווייל ס'איז דא אנדערע ראשונים אויך, איטס much easier, and ס'איז אסאך מענטשן האבן געטרינקען. יעצט פון ווען איז מחיוב בכלל די שאלה, אזוי ווי דו זאגסט. רבי אהרן פרעגט פון ווען איז די חיוב? איז שחרית איז נישט קיין פראבלעם. ווען ענדיגט זיך שחרית? איז אין באבוב זאגט מען נאך בשם די דברי חיים, ווען ביי פתיחת הארון מאכסטו אויף די ארון קודש, דעמאלס ענדיגט זיך שחרית. ס'דא וואס טענה'ן אז אפשר נאר נאכן ליינען אינגאנצן. איך איך בין נישט זיכער ווער ווער איז דען די שיטה, אבער איך שמעתי כמה פעמים אז דא אזא שיטה, I was looking for די שיטה, נישט קלאר ווער די שיטה איז, אבער ס'איז דא. ס'איז זיכער דא, איך האב עס נאכנישט געטראפן מיינט נישט אז ס'איז נישט דא, ס'איז זיכער דא, איך האב געהערט כמה פעמים ס'איז דא אזא שיטות. ס'איז דא א חידוש פון די פון די פון די שר שלום, די ערשטע בעלזער רב, וואס ער האט געזאגט אז ראש השנה איז גרינגער, פארוואס? ער האט געטענה'ט ווייל בעצם מלכות זכרונות שופרות מיט תקיעת שופר פשטות אויך האט געדארפט זיין ביי שחרית. נאר וועגן געוויסע טעמים האבן חכמים גענומען און עס געלייגט וועגן געוויסע ס'איז געווען די וואס ווי זיי הייסן עס וועגן גזירות בקיצור מ'האט געגאנגען מ'האט געטוישט פאר מוסף. טענה'ט ער אז יעצט האב עס געלייגט ביי מוסף בעצם איך האב גענומען א שטיקל שחרית איז ביי מוסף. האלט ער עס נאך הייסט נאך כאילו איך האב נאכנישט געענדיגט שחרית איז איז יום טוב ראש השנה האבן זיי מער מיקל געווען אז מ'קען עסן אדער טרינקען טרינקען זיכער יא, אז מ'עסט פארדעם אן קיין קידוש. Right. Right, so א מענטש קען האבן. Right. איז over. יא נישט נאכן מלכות זכרונות שופרות? Okay, I heard די מלכות זכרונות, could be right, okay. There's one more שאלה וואס איז נוגע בעצם קומט אריין אין די שאלה איז, וואס אויב א מענטש האט יא געמאכט קידוש, מוז ער הערן נאכאמאל קידוש שפעטער אדער נישט? א מענטש האט געמאכט לעצטע בר מצוה, די די קידוש club פון די after שחרית חברה. ס'ווענדט זיך. אה. אויב דו האלטסט אז די משל וואס איך האב נוצט פריער להיתר איז דא א טעם לחיוב, ווייל ער האלט אז דער וואס האסט געמאכט פריער was nothing, you made קידוש ווען דו האסט נאכנישט געווען מחיוב קען זיין. Right? קען זיין ביסט מחיוב קען זיין נאכאמאל. אזוי איז דא איך האב געזען וואס האלטן אז מ'דארף טאקע מאכן קידוש נאכאמאל, we'll see. Maybe we'll look at it נאכאמאל די דין ווען מ'קומט אן צו שחרית, ס'איז נאך א שפעטער שחרית די קידוש פון צופרי. It's late already, okay, so we'll stop over here. א גרויסע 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 שכוח. Thank you so much.